Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. El enigma de Ochun. En tiempos antiguos, en una región donde la belleza de Yeye eclipsaba el resplandor del sol, una leyenda se tejía entre susurros de enamorados y suspiros de pretendientes. Yeye, la joven cuyo encanto desafiaba la razón, se paseaba con gracia, indiferente a los susurros de amor que la perseguían como sombras fugaces. Su madre, sabia y astuta, urdió un enigma para proteger a su hija de los pretendientes que la rodeaban como abejas danzarinas. Yeye tiene un nombre secreto, proclamó la madre, quien lo descubra, será digno de ser su esposo. Entre los pretendientes, destacaba Orula, el dios de los oráculos. Su sabiduría era conocida en todos los rincones, pero frente a este misterio, incluso él se encontraba perplejo. Determinado a desentrañar el secreto, Orula buscó la ayuda de Eleguá, el astuto mensajero de los dioses, conocido por su habilidad para descubrir lo oculto. Eleguá se acercó a la casa de Ochun disfrazado de viejo sabio, de niño juguetón y hasta se hizo pasar por un durmiente en los umbrales de la morada. Siempre atento, aguardaba el momento propicio para revelar el misterioso nombre que flotaba en el aire como perfume embriagador. La paciencia de Eleguá fue recompensada un día en que la madre de Yeye, en un descuido momentáneo, pronunció en voz alta el nombre secreto: «Ven acá, Ochun». El susurro de las hojas y el murmullo del río llevaban consigo el eco del nombre prohibido. Eleguá, astuto como siempre, guardó celosamente el secreto y corrió presuroso a revelar su hallazgo a Orula. Ambos, en complicidad, decidieron el siguiente paso en este juego divino. Orula, ya respetado como Babalawo, se presentó ante la madre y la encantadora Yeye. Con solemnidad, pronunció las palabras que cambiarían el destino de la joven: «Vas a ser mi esposa, porque conozco tu nombre. Te llamas Ochun». El viento sopló suavemente, como si los dioses mismos hubieran dado su bendición. Yeye, sorprendida y cautivada por el conocimiento de su nombre más íntimo, miró a Orula con ojos que revelaban una mezcla de asombro y aceptación. A partir de ese momento, la leyenda de Orula y Ochun se tejía con hilos de misterio y amor divino. Los dioses sonrieron desde lo alto, sabiendo que el destino de dos almas se entrelazaba en el lienzo de la eternidad. La región resonaba con el eco de sus nombres, mientras la gracia de Ochun y la sabiduría de Orula se convertían en un legado eterno que perduraría más allá de las eras. Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio. Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.